Attaveqarnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Qujan. Innuttaasut angalaniarnermikkut ajornartorsiorput allaat niuernikut nakorsiarnissaminnut aqqutissaqaratik. 2016 pissutsit taamaattut qularnanngitsumik akuerineqarsinnaanngillat. Taava naalakkersuisutut qanoq iliorsinnaavit? Tassa oqaatissavara soorunami ajuusaarnarpoq taamatut helikopteri teknikkikkut ajoquteqarluni arfernganni syviani otteanilu decembari angalasinnaasimanngimmata. Kisianni ullumikkut ulloq najortarnerani Air Greenlandiminngaanniit kalerrinneqarpugut tassa massakkut ilaasussat ilaaffissaannut bookerneqartut aammalu angalallugit aallartittut. Taakkua ukutut naammattuugaatut peqqinnianngikkutsigit taava Upernavimmi innuttaasut noqqaassutigaat ukua qulimiguullit Bell 212-it marlunngortinneqassasut. Tamanna angallassinissamut kiffartuussumik isumaqatigiissumik nutarsarneqartumik taamaaliornissaq periarfissaqarnerluni. Naa, ajoraluartumik oqaatigisariaqarparput tassa isumaqatigiissutit massakkumut ingerlasut avannaani taakkua nutarternermi isumaqatigiissummi taamatut ingerlaannartussatut inissinneqarnikuupput. Taamaattumik ukua aningaasat immikkoortinneqartut taamatut isikkoqartillugit massakkorpiaq ajoraluartumik allatut iliuuseqarsinnaanngilagut. Ukuami innuttaasut taamatut pisoqarnera ajorivaat. Arlaatigut tassa iliuuseqartoqarsinnaanngilaq? Tassa isumaqatigiissummi Air Greenlandimi nutaami uani sukannernerusumik akulikinnerusumillu aamma nalunaaruteqartarnissaat anguniarsimavarput taannalu ukiuni nutaami atuutilertussaavoq. Tassa nakkutiginiarlugit soorunami akulikippallaartumik taamatut pisoqartannginnissaa anguniarlugu aammalu qanoq malinnaaffiginiarlugit taamaattoqartannginnissaa. Soorunami sila taanna aqussinnaanngilarput kisianni aamma timmisartut ukua isumaqatigiissut taamatut soorunami timmisarnissaat aamma taamatut ajutuukulavallaarlutik pippata soorunami aamma apeqquserneqarsinnaassammata ila pissusissamisoornersoq taamatut ajortikulavallaarsimappata taamaattumik ukiumi nutaami isumaqatigiissutinik ilaavoq akulikinnerusunik nalunaaruteqartartussaasut ilisimatitsisartussaasut Air Greenland timminerminut tunngatillugu. Ukuami ajutuukulappata arlaatigut Bell 212 marlunnik ilanissaanut arlaatigut aningaasaliissuteqarsinnaanngilatit? Massakkorpiaq aningaasat taakkua immikkoortitat taamatut aalajangersagaapput, aningaasaqarnermut inatsit taamatut isikkoqarpoq. Kisianni ukua soorunami qanoq malinnaaffigissavagut aamma taamaaginnassappata soorunami arlaatigut Air Greenland oqaloqatigineqartussaassaaq aaqqiivigineqanngippata. Innuttaasunik piumasarineqarpoq kiffartuussisinnaasut allat soorlu Alu Islandsikkut periarfissanngortinneqartariaqartut. Taamatut kissaateqarneq periarfissaqarpa? Oqaatigisariaqarparput tassa siornali isumaqatiginninniarnerit neqerooruteqarnissat suliaqarneqarlutik aallartipput, taavalu juunimi neqerooruteqartut tiguneqarput. Taannalu aallaavigalugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanikuullutik aammalu massakkut tassa taamatut Taannaatsumik oqaatigalugu periarfissaanngilaq. Tassa ukiuni arlalinnut taamatut isumaqatigiissutit ataasussaapput. Ja. Attaveqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.